unzako Gwazani. Nakwethu Kunjani na? mvukile mina kwethu singezwe ngakini. Sithokoza kakhulu kwamambala kusawule lapha. Ke ngikhatsha makhatakhatha nangiphathaphatha ibizo nehlathululo ifana mdumo nangibetha umvumo ngiyakhothamisa amadolo phasi phazima izulu njengentotobisa ngizokhamba ver ngeze nabuya I say straight lamtshana ngeze nalunga and I'm way too spicy ngelezo ngeze wazinunga lyrical nangyahara lamtshana umbino sawuthunga critical wangobudede lamtshana uzakuzwa ngephunga khithiza amathosi la ngikhamba khona kuvuka amakhosi inrombi isihlaba umkhosi njengiberega bengiphenduka isitshozi yenza ngehloso nangibhalabhala kuyabhala ukubhala mavula vala kubhala singene ngekani longomsinyazana kamotsha isikhathi na nje sinje. Yes! Yeah. All right. Uyamazi uLilo NTK? Mina kwethu ngiyamazi. Uyamazi uSisco T? Mina kwethu Sisco T naye ngiyamazi. All right. Okay, ngiyambona umbuza. Uyamazi umhlokonya kaBungela? Yacha. Amatshata ngubo. Zabe ngikhuluma mala. Yeah. Amatshata ngubo. Cyprus Boys. Ngiyabazi. Jessa. Okay.